kemur síðan með boltan inn á miðuna hér að Shaina Suri kemur honum áfram Sigdís með skot og Sigdís er að skora fyrsta markið þvílíkt spil, þvílíkt mark hjá Víkingum fyrsta skotið, fyrsta markið draumur Víkinga heldur áfram Það ætti ekki að vakna. Nei, við sjáum bara hvað þetta er hugrökkur sóknarleikur. Það eru ofboðslega yfirvegaðar í sóknarleikum. Sigdís var boltan, spila bara stutt á milli sín. Vals niður, mynda svæði fyrir framavörnera og ég var einmitt að horfa Sigdís í uppbytun. Hún setti hann allavega þrisvarsinnum í markið nákvæmlega svona og ég hugsaði að Sigdís skori ekki eitt svona í dag. Virkilega, virkilega vel klára hjá henni. Þetta er rosalegt mark hjá Sigdísi. Og allur aðdragandinn að markinu frá því að Lillý á þessa slökinu. Hér kemur spilna frá Amöndu. Amanda! Vá! Þetta var mark í lagi hjá Amöndu Jakobsen Andradóttur. Fylík negla! Já, frábært mark hjá Amöndu og hérna. Þetta var svolítið sem ég var að vísa í fyrra áleiknum að Valskonu þyrtu. Þær þyrtu að fá einhver svona stórfenglegt frá einhverjum leikmanni sem að það nákvæmlega þessi leikmaður hér, Amanda Andradóttir, búin að vera frábær undirbúinnstímbili hjá Val og hérna kæmir ekkert óvart að þessi stelpa yrði með betri leikmönnum og jafnvel besti leikmaður tímabilsins. Þetta svo fast, þetta svo flott. Þá verður vítaspyndu keppni hér Amanda með flotta hreyfingar frábælega gert hjá Amandu. Þetta grínast Amanda Andradóttir hársbreidd frá því að skora gullfallegt mark. Já, enn og aftur Amanda að taka yfir hennar leik og hérna kemur sér í þessum stöðu akkurat 1-1 og hérna fyrir illa með þetta ekki Erna. Jú. Má ekki miklu muna, þetta eru flottar hreyfingar, góð fótavinna, kemur sér í skotið. Það er Gía sem að tekur það. Gía, hún skorar og Víkingur er mestari mestarina árið 2024. Vinna Valskonur á þeirra eigin heimavelli og sagan eldur áfram að vera skrifuð í Fossvoginum. Já, bara algjörlega frábært hjá Víkingum og hérna Þær eru bara algjörlega bikaróðar og allir sem koma að Víkingum þessa dagana virðast vera bikaróðir og það er svo ótrúlega gaman að sjá þetta kvennalið Víkings hvað þær hafa mikla trú á verkefnunum sem þær eru að fara í og það skipti ekki máli hvort þetta voru 90 mínútur á móti meistaraliði Vals eða þær eru komnir í uppbótar tíma eða vítaspyrnukeppni að trúin er alltaf mikil og hérna sigurinn þeirra.